Wuh. Siapa yang mau joget boleh. Ayo. Asik. Boleh ke depan joget. Haleluya. Yuk. Forum Fokus Indonesia, tempat kumpulnya orang-orang percaya. Asoy. Dunia sama dunia, sekarang jadi anak raja, sekali raja. Ayo, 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 ayo. Forum Fokus Indonesia, tempat kumpulnya orang-orang percaya. Yang udah nikmati kasihnya, Kasih Yesus. Yesus Juru Selamat dunia. Nyok, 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 nyok. Yo kita bergandengan tangan, Asoy. yo nyanyi buat Tuhan, Ayo. ayo kita kerja buat Tuhan. Asik. Tuhan Yesus Tuhan segala Tuhan. Nyok goyang, nyok, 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 nyok. Yo kita bergandengan tangan, Asik. yo cari jiwa buat Tuhan, Asoy. yo kita kerja buat Tuhan. Biar Indonesia penuh kemuliaan. Tarik Bang Rizky. Wuh. Asoy. Iha. Sukacita buat Tuhan. Forum Fokus diberkati. Nyok, Bang Bo. Forum Fokus Indonesia, tempat kumpulnya orang-orang percaya. Yang dulunya sampah dunia, Sekarang jadi. anak raja, sekali raja. Ayo. Forum Fokus Indonesia, Ayo. kumpulnya orang-orang percaya. Yang dulunya sampah kasihnya, kasih Yesus Juru Selamat. Nyok, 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 yo. Yuk kita bergandengan tangan, Asik asoy. yuk cari jiwa buat Tuhan. Ayo. Ayo kita kerja buat Tuhan. Biar Tuhan Yesus Tuhan, segala Tuhan. Lagi. Yuk kita bergandengan tangan, Wow. yuk cari jiwa buat Tuhan. Ayo. Yuk kita kerja buat Tuhan. Biar Indonesia penuh kemuliaan. Tarik po, tarik po. Mana goyangannya yo? Asik. Nyok. Nyok. Cari jiwa buat Asik. Ha. Wuh. Kita kerja Yuk. buat Tuhan. Asik. Karena Tuhan Yesus Tuhan. Tuhan kita luar biasa. Ha. Yuk kita bergandengan tangan. Mana goyangannya? Asik, asik, asik. Wuh. Yuk kita kerja buat Luar biasa. Biar Indonesia Same, same. Wuh. Yuk kita bergandengan Tangan, ayo. Ayo cari jiwa buat Tuhan. Ayo. Ayo kita kerja buat Tuhan. Wuh. Tuhan Yesus Tuhan segala Tuhan. Mana lagi? Ha. Yuk kita bergandengan tangan. Wuh. Yuk cari jiwa buat Tuhan. Ayo. Yuk kita kerja buat Tuhan. Biar apa? Indonesia penuh kemuliaan. Biar apa? Indonesia penuh kemuliaan. Biar apa lagi? Indonesia penuh kemuliaan. Hei, ha. Wuh. Jangan duduk dulu dong. Masih ada yang asik-asik. Tuhan aye. Babe di surga. Kita joget lagi nyok. Buat babe kita di surga. Nyok. Bang, cangcingnya babe. Tarik bang. Iha. Asoy. Wuh. Nyok. Ha. Apa lagi? Tuhan aye penebus Dose yo yang percaya diapain? Diampunin. Diampunin dosanya. Yang percaya jaga bina. Lagi Tuhan ayenyo. Tuhan aye. Woo. Tuhan aye babe di sorge. Asik-asik ho. Tuhan aye. Asik. Tuhan aye juru selamat. Nyo. Tuhan aye. Tuhan aye penebus dosa yang percaya. Diapain? Diampunin dosa. Diampunin dosanya. Percaya. Yes. Hey, nyo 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 nyo. Kita semua orang yang percaya, pujilah dia. Yo. Ayo kita semua orang yang percaya bersuka cita. Yo. Kita semua orang yang percaya puji namanya. Ayo kita semua orang yang percaya sembahlah dia. Kerne apa? Diapain? Kita berkati. Apa lagi? Kita diapain? Kita diselamati. Oh. Musik. Kita joget dulu yuk. Wuha. Asik. Yuk. Tuhan aye babe di sorga. Apa? Asik-asik. Hey. Tuhan aye. Tuhan aye juru selamat. Yeah. Tuhan aye. Yes. Tuhan aye penebus dosa. Yang percaya Percaya. Diapain? Diampunin dosa. Diampuni. Woo. Yang percaya kagak binasa. Ayo, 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 ayo. Ayo kita semua orang yang percaya pujilah dia. Ayo kita semua orang yang percaya Bersuka cita. Ayo kita semua orang yang percaya puji namanya. Yo. Ayo kita semua orang yang percaya sembahlah dia. Kerne ape, kerne ape. Asik. Kita diberkati. Amin. Kerne dia. Kita diselamatkan. Kerne dia. Kita diapain? Kita diberkati. Kerne dia kita diapain lagi? Kita diselamatkan. Lagi. Kerne dia. Kita diberkati. Kita diberkati.